Sa pă, amâo djŏ knŏng iêu ba tue ênguê hiu čhưn dhing kyua mơ̆ng klei ƀăt siam yuôm mơak kdrăm kơah. Tinei lŏ iêu ba lu mnuih hriê dlăng čhưn hlăp mơak leh anăn kdrăp krô dhar kreh mơ̆ng dŭm djuê ana. Klei mơak lŏ mâo lu hĭn klei tŭ yuôm, kyuadah tinei amâo djŏ knŏng gưl mnuih ƀuôn sang jưh mdei čhưn mơak, lŏ jing hruê mmông yuôm bhăn kơ ƀuôn sang hmăng hmưi sa thŭn angĭn êđăp, boh mnga čơr lu. Klei mơak mơ̆ng mnuih ƀuôn sang dŭm djuê ana ti krĭng Čư̆ Čhiăng Sapa bi djă ba knhuah krô dhar kreh ƀăt siam êdimi mdê sơăi. Klei mơak trŭn lŏ, amâodah khăng iêu klei mơak hơêč hmưi yan boh mnga mơ̆ng mnuih yăi ti să Tạ Van, khăng mâo mkŏ mjing hlăk mlan 1 mrô hnah gŭ grăp thŭn. Êlâo kơ hruê mơak mkŏ mjing, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa mbĭt hŏng mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng prăp êmiêt mnơ̆ng dhơ̆ng pioh mkra wĭt anôk ngă yang, prăp êmiêt kơ anôk hlăp lañ. Mâo dŭm boh gŏ êsei hnêč mdơ̆ng pưk pioh čĭm niam mnơ̆ng myơr leh anăn mnơ̆ng ƀơ̆ng. Bruă prăp êmiêt kơ hruê mơak mâo mnuih ƀuôn sang hlue ngă jăk hŏng dŭm klei bhiăn mkra boh kon, mkra gơ̆ng plao. Khua làng ngă mkra bi msiam kwang wĭl pioh yuôl ti dlông gơ̆ng plao. Dŭm hruê hŏng anei, phung khua mduôn, mnuih mâo knuih kơhưm hlăm ƀuôn bi kƀĭn ti sang bí thư xã pioh prăp êmiêt mnơ̆ng ngă yang. Sa mta amâo mâo dưi kƀah hlăm klei mơak trŭn lŏ mnuih yăi, anăn lĕ bhĭr klŏn. Jih jang bi bhăn jao mkra klŏ kon hŏng mnal hlăm lam dưm čuah prŏng đơ păl kngan, mâo klei kă dlông 80 cm, mâo lu mnga boh đêč. Hlăm gơ̆ng plao, mra mâo mkra dŭm kwang klei mnga siam ală dlăng. Dŭm kwang klei anei mâo mkra mƀeh mƀuñ hlue si hdră mnêč đưm mơ̆ng kiê kngan kreh mbruă mơ̆ng dŭm phung kreh thâo hlăm ƀuôn. Ti krah dŭm kwang klei ti dlông gơ̆ng plao mâo yuôl sa kwang wĭl, ti krah kwang mâo ƀăng bi mƀlir hŏng mơar. Sa nah lĕ êa hrah bi ala kơ yang hruê, sa nah êa kô̆ mâo bi mdah êa mtah bi ala kơ mlan, amâodah khăng iêu kwang mlan. Klei bhiăn bhĭr kon lŏ bi lông mâo klei ruê̆ trŭn lŏ hŏng dŭm klei bhiăn tŭ yuôm. Dŭm mta bruă knhal tuč mâo phung êkei mông ti să San Sa Hô, kdriêk Sapa čar Lào Cai, ngă ruê̆ pioh yua hlăm hruê mơak prŏng djuê ana pô, anăn lĕ klei mơak gâo tao. Amiêt Yang Seo Ga, mnuih kreh mbruă, knuă đru hâo hưn kdriêk, trŭn nao đru să ksiêm dlăng bruă knhal tuč. Amiêt Yang Seo Ga kkiêng leh anăn rŭ prŏng ti krĭng lăn Sapa, anôk mnuih mông adôk djă pioh lu knhuah bhiăn đưm hđăp dơ̆ng luč rai kyua mơ̆ng bruă čhưn dhing lar kmhal. Mâo knơ̆ng bruă sang čư̆ êa kdriêk bhăn jao bruă đru, ktrâo mblang brei kơ să mkŏ mjing klei mơak. Amiêt dlăng anăn yơh klei tŭ dưn pioh čih hră, djă pioh dŭm kdrăp krô đưm mơ̆ng djuê ana kơ ênuk gưl êdei. Hlăm dŭm thŭn êgao, Yang Seo Ga kăn lŏ hdơr lei gơ̆ đuĕ hiu dŭm wang kilômet pioh mtuôm hŏng dŭm mnuih khua mduôn ti dŭm ƀuôn mông, čiăng hmư̆ phung khua mduôn yăl dliê dŭm klei đưm, klei mơak djuê ana pô. Kyua mơ̆ng dŭm gưl đuĕ hiu anăn, Yang Seo Ga tui duah, tui hriăm leh anăn mčeh mjing lu klei mmuñ hniăng khen kơ phung êkei hưn mdah hlăm hruê mơak. Để biểu diễn phục vụ lễ hội. Kbưi ƀuôn prŏng Sapa 15 kilômet, mnuih jao hlăm xã Bản Khoang, hlăk dôk prăp êmiêt klei mơak akŏ thŭn mrâo. Thŭn anei mnuih ƀuôn sang mkŏ mjing ngă yang asei rŭ prŏng, bi êdah kơ klei bhiăn đưm mơ̆ng mnuih jao. Amiêt Lĭ Kuai Jao, mnuih mâo knuih kơhưm hlăm xã Bản Khoang, mrâo ngă yang 12 kđen, amâo jao bruă ktrâo mblang klei bhiăn phŭn mơ̆ng hruê mơak. Đây là cái tái hiện lại cái cấp sắc bảy đèn và nó trích đoạn để gọi là sân khấu hóa. Trong vấn đề đó thì những cái đoạn mà ngày kia sẽ thực hiện trong cái lễ hội mùa xuân đầu năm ấy. Anei lĕ klei mơak bi êdah klei bhiăn ngă yang kjuh kđen, hlăm anăn mâo hưn mdah ti anôk mơak. Thực hiện mỗi năm chúng ta tổ chức thực hiện các lễ hội. Hlăm anăn lĕ mâo kdrêč jŭm bhăn êdi. Mkŏ mjing hĕ msĕ anei čiăng kơ anak čô thâo anăn lĕ klei ngă yang asei rŭ prŏng kjuh kđen. Con cháu, các thế hệ con cháu người ta được xem. Chứ để mà khi mà nếu như chúng ta không đưa ra để thực hiện Mơ̆ng anăn anak čô bi djă pioh. Tơdah drei amâo mâo mkŏ mjing snăn anak čô amra wơr bĭt hĕ knhuah gru đưm amra luč. Cấp sắc bảy đèn với 12 đèn thì đương nhiên là cái văn hóa của mình mất đi. Hmei mkŏ mjing sa thŭn sa truh dua blư̆ klei ngă yang asei rŭ prŏng. Hai lần trong cái việc cấp sắc. Bruă prăp êmiêt kơ klei ngă yang asei rŭ prŏng hlăk mâo jih jang mnuih hlue ngă jêč hmăr. Hlăm klei ngă yang asei rŭ prŏng mnuih jao mâo tlâo kđen, kjuh kđen, leh anăn 12 kđen. Tơdah msĕ si klei ngă yang asei rŭ prŏng tlâo kđen, kjuh kđen, knŏng mâo mkŏ mjing hlăm brô djuê phŭn sa atŏ tiêt. Snăn klei ngă yang asei rŭ prŏng 12 kđen. Thŭn anei, mnuih ƀuôn sang Bản Khoang mkŏ mjing klei mơak ngă yang asei rŭ prŏng kjuh kđen. Những cái đèn này nó có ý nghĩa đối với người Dao thì là khi một người trưởng thành thì phải trải qua ba đèn là bắt buộc. Gơ̆ mâo klei tui yuôm hŏng mnuih Dao boh nik gơ̆, mnuih rŭ prŏng asei găn gao tlâo kđen, djŏ si klei kčah. Mkŏ mjing ngă yang kjuh kđen amâodah 12 kđen, tui hlue si klei thâo mâo hlăm dê boh gŏ êsei. Bởi vì theo cái đấy là theo cái phong tục của Hlăm lu djuê phŭn, knŏng mkra mă kjuh kđen, hlue si knhuah bhiăn djuê phŭn. Phong tục thì nó trở thành một người hoàn chỉnh hơn. Hlue si klei bhiăn, mkra kjuh kđen mra ruê răng yơh. Anei lĕ klei bhiăn đưm dŭm êbâo thŭn adôk djă pioh. Để lại. Dŭm klei kdŏ mmuñ hlăm hruê mơak, ăt mâo êpul kdŏ mmuñ xã Bản Khoang gĭr ktưn bi hriăm mjuăt. Anei yơh êpul kdŏ mmuñ phŭn hlăm xã, leh anăn dŭm mnuih hlăm êpul adôk hlăk ai sơăi. Để chuẩn bị cho lễ hội cấp sắc này, bọn em có tập mấy tiết mục để biểu diễn hôm lễ hội này. Ví dụ như bài, bọn em dùng sàng gạo để múa. Pioh prăp êmiêt kơ klei mơak ngă yang asei rŭ prŏng anei, êpul hmei mâo hriăm mjuăt klei kdŏ mmuñ pioh hưn mdah. Hmei yua knguôr hdei braih pioh kdŏ tlâo truh kơ pă êniăng. Đấy là cái sàng gạo để mình dùng cho sinh hoạt hàng ngày của mình. Klei kdŏ hdei braih ngă yua hlăm klei dôk ƀơ̆ng aguah tlam. Grăp thŭn hmei hriăm mjuăt msĕ anei, čiăng hưn mdah kơ phung hđeh, bi đru kriê pioh kdrăp gru djuê ana. Amiêt Lĭ Kuai Jao, hnêč Hmông lŏ bi hdơr dŭm boh hră đưm mơ̆ng djuê ana kơ phung hđeh pô mtô. Hruê mgi ti anôk mơak ngă yang asei rŭ prŏng, amra mâo klei bi lông čih boh hră Yao đưm. Hŏng mnuih Yao, mtô boh hră amâo djŏ knŏng mtăp mă bruă mtô kơ anak thâo đŏk, thâo čih boh hră djuê ana hyuôt ôh. Lŏ mtô kơ anak hriăm knhuah bhiăn, đăm wơr bĭt phŭn êdŭk djuê ana. Phung êkei hriăm boh hră, phung mniê hriăm să mñam čhĭt mnal. Ti anôk dŭm čô phung mniê dôk ngă mkra boh đêč, jing leh anôk kơ phung êkei hriê bhĭr kon leh anăn bi jĕ jŭk hŏng mniê pô khăp. Hlăm êlan mŭt ƀuôn, djăp anôk ƀuh yơh phung mniê Yao đỏ hlăm kdrăp m'iêng ao hư̆ hêč, bi ngĭ pul mnuih să čhĭt mnal. Digơ̆ dlăng kơ dŭm mtam mnơ̆ng leh mkra msĕ si anak hlăm ai tiê, bi êdah kơ knhuah mĭn mơ̆ng mnuih ngă mkra, leh anăn tue amra ƀuh boh klei pap mnih. Các sản phẩm làm ra từ thổ cẩm đã được đa dạng hóa. Dŭm mtam mnơ̆ng leh mkra mơ̆ng mnal mñam, mâo mnga bŏ đêč siam, êngao kơ mkra kdrăp čuh ô leh anăn pioh yua aguah tlam msĕ lŏ dih. Mơ̆ng kiê kngan kreh thâo phung mniê Dao Đỏ, dŭm blah mnal mñam mâo mkra mjing dŭm mtam mnơ̆ng siam đơ điêt msĕ si kwang buh ti kngan, buh ti jơ̆ng, knuăk kliăng, hlŏng kơ dŭm boh bai čiêng siam, dŭm blah mnal čhiăm tiăp hlăm čhưn mdhô̆, mâo mnga bŏ đêč siam. Dŭm mtam mnơ̆ng anei amra mâo phung amai adei ba čhĭ ti hruê mơak ti hlăm Sapa, hruê mmông kơ digơ̆ čhĭ mnơ̆ng mâo ênoh prăk ba wĭt kơ gŏ sang. Mơ̆ng aguah ưm, êngŭm mnuih ƀuôn sang dŭm djuê ana ti xã Hậu Thao, Lao Chải trŭn nao. Leh anăn dŭm xã Bản Hồ, Bản Phung, Bản Khoang đĭ nao. Tue nguê mơ̆ng ƀuôn prŏng Sapa ăt hriê ti anôk mơak pioh dlăng klei mơak. Êngŭm mnuih dŭm êbâo čô. Grăp pô bi čŭt hơô kdrăp msăk msưh, hŏng klei hơ̆k hơr nao ti anôk mơak. Khădah klei mơak đưm mnuih Giáy, mnuih Mông, mnuih Dao. Ƀiădah, giăm anei ƀrư̆ lar tar prŏng jing leh klei mơak kơ jih jang mnuih hlăm kluôm krĭng Sapa. Mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng bi hnêč mmông anei duah prăk mơ̆ng dŭm anôk pưk mnia mnơ̆ng ƀơ̆ng êa mnăm msĕ anei. Tue ala čar êngao, êngao kơ klei hiu êbat nao pha Tà Văn, San Sa Hồ, Bản Khoang dlăng klei mơak. Truh jĕ dơ̆ng yang hruê klei mơak ƀrư̆ lŏ mơak hĭn. Msăk msưh hĭn kơ dŭm tue hiu čhưn dlăng msĕ anei. Ngay cả với những du khách như thế này. Phần thi hát của dàn A tổng đến từ dàn tài trợ Mông. Ti anôk mơak trŭn lŏ mnuih Giáy Tà Văn, êlâo kơ mdơ̆ng gơ̆ng plao. Pô iêu yang, kă kwang mlan ti čŏng gơ̆ng plao, guôn trŭm mmông anak rai, mdơ̆ng gơ̆ng plao. Djŏ mmông, pô khua yang iêu mthưr kơ phung êkei dam mdơ̆ng gơ̆ng plao, leh anăn mdơr phŭn bi kjăp. Leh dơr phŭn gơ̆ng plao, bi kliêng nik kwang yang hruê pha ngŏ, kwang mlan pha yŭ. Gơ̆ng plao lăm mâo kă ana mnga mai, dlông giăm 10 truh 24 kngan. Lui wăt êdŭk, êdei anăn wăt ung ti êdŭk pioh kă kwang yang hruê leh anăn mlan. Kwang yang hruê, kwang mlan, sĭt drei bhĭr kon, bi djŏ hluh kwang anăn snăn kơh mâo klei mphă mphai hĭn. Suôn sẻ thuận lợi. Cho nên chúng ta cũng có thể hiểu theo cái ý nghĩa nếu mà Drei ăt dưi mơh săng hlue si klei pŏk mblang kơ klei mơak anei lĕ. Kyua mơ̆ng klei hơêč hmưi yan boh mnga čơr lu, mnơ̆ng rông bi yuôm, mnuih drei êđăp ênang. Klah čŭn anăn lĕ, klei mơak hơêč hmưi klei ênang êđăp. Hmư̆ ênai gơr tông hưn thâo kơ klei čhĭn hlăp mơak, klei kdŭm mmuñ phŭn mkŏ mjing. Bi hlăm anăn ti xã San Sa Hồ, leh ruĕ klei ngă yang mâo mkŏ mjing hlue si knhuah bhiăn đưm mơ̆ng mnuih Mông hlăm klei mơak gâo tao. Klei čhĭn hlăp mơak mâo êbeh êtuh čô mnuih hlăm krĭng bi lông mjuăt ktang asei mlei. Anei lĕ klei bi lông ktŭng klei, klei hlăp mjuăt ktang asei mlei bi hgŭm dăng mnuih. Êngao kơ bruă kriê pioh leh anăn đĭ mlar dŭm klei hlăp mjuăt ktang asei mlei, bruă bi mlar klei čhĭn hlăp mơak anei hlăm dŭm hruê mơak ngă yang adiê mbĭt hŏng dŭm klei mkŏ mjing čhĭn hlăp mơak kơ mnuih ƀuôn sang, bi hriăm mjuăt asei mlei ktang kjăp kơ phung êrai dam hlăm krĭng. Dŭm klei hlăp msĕ si ktŭng klei, trŭt giê, mnah hna, bi êdah kơ bruă mă aguah tlam mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Êlâo dih, lu klei bi lông msĕ si ktŭng pao, bi lông êwai mrai mñam nal, tlĕ ƀañ yai. Klă êdi jih jang mâo hlăm klei hdĭp aguah tlam mnuih ƀuôn sang sơăi. Ară anei klei mơak amâo bi mkra mrâo. Kyua huĭ kdung sui 3 truh 4 hruê, luč hruê mmông, liê ngăn prăk, snăn knŏng ngă mă hlăm brô sa hruê. Bi ti anôk mơak ngă yang asei rŭ prŏng mnuih jao ti ƀăn khuang, dŭm klei bhiăn ngă yang mâo êngŭm mnuih ƀuôn sang leh anăn tue nguê hriê dlăng. Klei ngă yang asei rŭ prŏng jing leh sa hlăm dŭm klei bhiăn amâo mâo dưi kƀah, leh anăn mâo djă pioh dŭm gưl ênuk hŏng anei mnuih ƀuôn sang jao. Bi êdah klei hmăng hmưi kơ klei hdĭp trei mđao yuôm mơak. Dŭm čô êkei dam mnuih jao leh mâo ngă yang, amra jing mnuih phŭn hlăm gŏ sang msĕ mơh mâo yang adiê kriê dlăng. Hŏng dŭm knhuah bhiăn leh anăn klei tŭ yuôm hlăm klei ngă yang asei rŭ prŏng mơ̆ng mnuih jao, mâo leh knơ̆ng bruă hưn mjŭt ktang asei mlei leh anăn čhưn dhing knŭk kna hưn mthâo anăn lĕ kdrăp gru dhar kreh đưm mâo knŭk kna tŭ yap. Mơ̆ng leh mâo ngă yang asei rŭ prŏng tlâo kđen, kjuh kđen, snăn klei hdĭp mnuih anăn ênuah ênô hĭn. Tui hriăm dŭm klei bhiăn hâo hưn dhar kreh đưm mơ̆ng djuê ana. Ti anôk mơak, klei bhiăn kkuh mpŭ mâo bi êdah msĕ si klei hưn mthâo kơ atâo atiêt, klei bhiăn čup rui mngưi, klei bhiăn mbha ngăn, klei bhiăn yua la rup điêt. Klei ngă yang asei rŭ prŏng bi kƀĭn dŭm knhuah bhiăn hlăm klei yua klei kƀĭn đăo. Jih jang dŭm klei mơak msĕ si hniăng mñiê, mnêč mkra, klei mmuñ, klei kdŏ, mbĭt hŏng dŭm klei bhiăn hlăm klei ngă yang mâo bi êdah hlăm klei mơak, ba mtruh kơ klei hơĭt mđao yuôm mơak. Êngao kơ dŭm klei bhiăn phŭn, klei ngă yang asei rŭ prŏng lŏ mâo mkŏ mjing lu klei čhưn hlăp mơak, klei bi lông msĕ si guôm ală tiŏ mă bê, wah giêt čai, trŭt giê, ktŭng klei amâodah myơr mnơ̆ng hruê akŏ thŭn mrâo. Hlăm dŭm mta bruă, hruê ngă yang asei rŭ prŏng mâo klei bi êdah bi dôk ung mô̆ mnuih jao mâo lu mnuih mđing dlăng êdi. Klei bi dôk ung mô̆ mnuih jao đŏ mâo mkŏ mjing ti sang êkei, bi ti sang mniê amra mkŏ mjing klei ƀơ̆ng huă pioh atăt ba mniê wĭt sang ung. Sĭt êpul mnuih hlăm sang mniê đĭ sang êkei, amra mjưh jơ̆ng ti êlan pioh guôn mnuih atăt êlan nao wĭt sang êkei hưn êlâo. Sang êkei leh hmư̆ klei hưn mthâo, amra jao sa êpul mnuih ayŭ ken, hgơr, leh anăn mnuih păn kŏ tŭ drông êpul sang mniê. Hlăk mmông dua nah mtuôm, amra mkŏ mjing klei mmuñ bi mgăl, leh anăn bi jak mnăm kpiê hơ̆k mơak kơ dua ung mô̆ mrâo. Êdei anăn, khua yang amra iêu yang hưn mthâo kơ atâo atiêt sang êkei, hriê dlăng kơ dua ung mô̆ mrâo mâo klei hdĭp mda truh kơ mduôn asei. Hlue si klei đing đăo mơ̆ng mnuih jao đŏ, snăn êpul sang mniê amra đăm sa mlam hlăm sang êkei, amâo mâo čih yap sang mniê kbưi amâodah jĕ. Klei bi dôk jing leh knhuah bhiăn êbat siam mơ̆ng đưm êlâo mnuih jao đŏ. Hlăm anăn mâo dŭm kdrăp gru dhar kreh hbuê đưm. Kyuanăn čiăng kơ mâo kriê pioh leh anăn đĭ mlar dŭm kdrăp gru dhar kreh hlăm knhuah bhiăn pioh mâo đru mguôp siam hlăm klei hâo hưn dhar kreh dŭm djuê ana Việt Nam. Phung tue ala čar tač êngao ƀuh klei khăp mni, mâo dlăng dŭm knhuah bhiăn êbat siam hlăm hruê mơak ti Sapa. Sa klei khăp mni mâo knhuah bhiăn, sa hruê mâo klei tŭ dưn leh anăn boh klei blŭ tlao mơak kơ phung tue nguê anei. Jih jang hŏng digơ̆ jing klei kăn tuôm ƀuh. Sa hlăm dŭm knhuah gru mrâo hlăm hruê mơak ti ƀuôn Khuang thŭn anei anăn lĕ, klei bi lông čih boh hră nôm, leh anăn bi lông jhĭt mnga bŏ đêč hlăm ñam nal mnuih Dao Đỏ. Kñăm hưn mdah leh anăn kriê pioh kdrăp gru dhar kreh mnuih ƀuôn sang ti anei. Phung tuê ƀuh klă nik yơh, klei siam hlăm dŭm kdrăp mnơ̆ng leh mkra mjing, mbĭt hŏng ksiêm ƀuh, dŭm mnuih kreh thâo čih boh hră đưm. Dŭm kdrăp mnơ̆ng čih boh hră mâo bi êdah hŏng dŭm hdrăm mnêč tŭ jing mrâo mrang hĭn. Amâo djŏ knŏng hưn mdah kdrăp mnơ̆ng đưm đă lă êlâo, lŏ mâo čih pioh boh hră mni mơ̆ng kơ klei ƀăt siam, klei jăk mơak mơ̆ng mnuih Dao Đỏ. Amiêt Lý Quế Dao mâo sa hruê suaih êmăn kyuadah ksiêm mkra klei bi lông, lŏ ktrâo mblang dơ̆ng klei mkŏ mjing djŏ si knhuah bhiăn đưm. Dŭm klei mơak msĕ anei jing klei tŭ kơ bruă čhưn dhing hlăm krĭng, leh anăn bruă mblang kơ čhưn dhing đĭ kyar hĭn. Ênoh ba wĭt mơ̆ng êkei mnuih Mông anei giăm 300 đôlar Mi. Ênoh đĭ hĭn lu blư̆ mkah hŏng mkra lŏ. Dhar bruă čhưn dhing pŏk mphai đru leh kơ mnuih ƀuôn sang êngao kơ bruă ngă lŏ hma, ƀrư̆ mđĭ mlar bruă mblang kơ mnuih hiu čhưn dhing, leh anăn hiu čhĭ mnơ̆ng djă pioh. Dŭm phung tuê kăn khăp lei kơ dŭm mnuih kăp mblang anôk hiu čhưn dhing dŭm ƀuôn lan kyua dŭm mnuih anei digơ̆ hriăm dua bruă thâo leh. Bi hlăm anăn, tuê nguê čiăng kơ čhưn dlăng kdrăp gru dhar kreh knhuah bhiăn mnuih djuê ƀiă. Mnuih ƀuôn sang ti anei khăp kơ bruă mă anei kyua đru digơ̆ mâo ênoh ba wĭt, lŏ mtuôm hŏng lu mnuih mơ̆ng kdrăp gru dhar kreh mkăn, đru kơ digơ̆ thâo săng hĭn. Bruă mđĭ mlar kdrăp gru dhar kreh jing leh ngăn drăp pioh mtrŭt mčhar bruă dŭm mkra, klei tŭ dưn mơ̆ng bruă čhưn dhing, hlăk jing êlan hdră mđĭ kyar djŏ năng êdimi ti Sapa. Mnuih ƀuôn sang dŭm djuê ana mđĭ mlar klei tŭ dưn anei, mkŏ mjing klei hing ang kơ kdrăp gru djuê ana. Knhuah gru jing ngăn drăp. Tơdah amâo mâo ôh kdrăp gru, amâo mâo dưi ngă ôh bruă duh mkra. Čhưn dhing Sapa đĭ kyar msĕ hruê anei, amâo djŏ knŏng jih knang kơ lăn êa dliê kmrơ̆ng, lŏ mâo kdrăp gru dhar kreh. Hŏng mnuih ƀuôn sang ti anei, čhưn dhing ba leh klei hdĭp hĭn kjăp kơ digơ̆ ênŭm djăp hĭn.